Täpselt sellise efektse lõpplahenduse sai Jane ja Sirli metsik klipp. Ei see oska ka mööda nüüd. Sirli King tabas paha aimamatult küüni taga suitsetavat Raunot. Üks on vähem. Kes sai? Mille vaatame, mis toimub on loomukas kingal. See üldine plaan ei samaks, aga kõik see vahel. See oli tõesti improvisatsioon. Aga mis te selle peale ütlete, kui žüriile see absoluutselt ei meeldi, mida nad näevad? Kui ei meeldi, jah, et asja oligi selles, et me teadsime, et kui me teeme midagi teistmoodi, siis see on alati risk, et sul on kaks varianti, kas sa põrud läbi või sa täiega lähed peale ja meeldid, et me siis loodame, et see teine variant on, et me tõesti meeldime publikule. Võimas!